Oisa, Oisa mwẹ ne erha, e baba mwẹ, iye mwẹ o, I gha ye ẹvbo ebo, ghe ne I fian agbọn werriẹ, Osa ne erha lahọ wu, ne u erhunmwu o, baba erhunmwu, edogban dogban ne ọ rre odẹ o, ẹgiẹ evba imẹ mwẹ o, sumwẹ sẹ vbe egberra mwẹ o, sumwẹ sẹ vbe oghọghọ o, ọ na rinmwian ni ye o, ẹvbo ebo na, te imẹ gha yo. Oisa, Oisa mwẹ ne erha, e baba mwẹ, iye mwẹ o, I gha ye ẹvbo ebo, ghe ne I fian agbọn Odidẹ di dọla. Baba erhunmwu, edogban dogban ne ọ rre odẹ o, a ma miẹn vbe ẹgiẹ evba imẹ mwẹ o, sumwẹ sẹ vbe egberra mwẹ o, sumwẹ sẹ vbe oghọghọ o, ọ na rinmwian ni ye o. Hello. Ẹvbo ebo na. Hello. Te imẹ gha yo. Andrew. Andrew. Okay, mudia, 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 mudia. Ne imẹ ke call uwẹ siẹn, ba wẹ do mu efo. Uwẹ. Emwi ne imẹ wẹ ne uwẹ a ru uwẹ wẹ nẹ a? Emwi ne imẹ gie uwẹ, wẹ a ru uwẹ wẹ nẹ? Uwẹ. Okay, erha wẹ ne uwẹ yo. The reason. Uhunmwu ne imẹ gie uwẹ wẹ rrie a, ne erha uwẹ gie uwẹ wẹ rrie. Egbe mu uwẹ a? Erha uwẹ rre evba nian? Ẹ, mu efo ne epa, mu efo nẹ. Epa, epa, ide, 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 ide. Ẹ, irẹn dọmọsa wa tọ kpẹre. Ẹ o, mẹ gie ovbi uwẹ uhunmwu, wẹ na wẹ ne ghẹ yo. Epa, wa ru emwi sẹ vbe ẹbo, wẹ ne ọ ye ulẹ vbe okhian wa gie uhunmwu ni gie ẹre. I wa khọ ẹbọbọ na. Epa, no, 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 no. Vbene ọ wa ye na epa, ẹ, wẹ wa bu Andrew. Wẹ khama Andrew ne ọ rhie uhunmwu ni gie ẹre. I rhie 10 minutes nẹ, ne ọ ya deliver message ni. Ne ọ bu mwẹ a die ẹbọbọ na. Mu efo ne Andrew. Andrew, wẹ mẹ i tama wẹ a? You mad? No, Andrew, you wan try me? Don't try me o. I wẹ ne uwẹ danmwẹ mwẹ ghe. Mẹ ne boss ọghe uwẹ, boss. Ẹhẹn, yes. Wa ru vbene u khare zẹ, egbe muẹn. Iye. Ibiẹka ẹdẹdẹ ma tẹn mwẹ. Odidẹ di dọla. Baba, wa tọ kpẹre. Kọ. Ẹ ọnii a yọ ọmwa ya ku, dede craze. Avba ni khin na, ne ọ i wa vbe provoke wẹ vbe ota na, vbe dey happy wẹ do gu ẹre vbe do vbe relax. No. Ọmwa ne ọ mu contract na nọ. Ẹ ọre, ẹ vbe usun avbe emwa ne kpurriẹ, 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 ne imẹ vbe mu kpaegbe vbe gutter, ne ọ vbe ni pick vbe gutter ni vbe zagbọn ne ọ ma rẹn. E nọ, I gie ẹre wọwọ erriẹn, erriẹn vbe gie ẹre. Forward na. Egbe ọmwa vberriọ. Yeah. I wa help iran, iran vbe ra iran zuọzuọ da ye. Okay, mẹ vbe mu iwinna nẹ na, mẹ rhie igho nẹ vbe emwi ya nẹ, iran vbe miẹn a re nẹ, iran i ho ne irẹn ye imẹ a do ọghe ne egbe ẹre. I dey craze. Ọ ya mwẹ kua. Ẹ o. Wa rhie ẹghẹ ne iran, avbe ibiẹka na ne uwẹ fian na na, u na rhie ẹghẹ ne iran nẹ. Iran do a form a boss. Iran do a te fuẹn mu. Who was there? Mudia nẹ, my brother. Ọ mwẹ emwi ọkpa ni sense. Vbe uwẹ mwẹ ya fẹfẹfẹ ne u ta sin. Yes. Uwu ta ẹmwẹ ni, u na wẹ ọmwa ne u fian na re. I mu mu iran khian mẹ, ọ mu iran khian vbe owa iran. Egbe mwa. Mẹ ọ rhie evbare ne iran mẹ wẹ ya. I de gu ẹguan. They dey craze. Egbe mwa vbenian na, ne a zẹ wẹ agbọn ma rẹn na, emwa ne a zẹ wẹ ọ ye live, ọ ye rre agbọn ẹdẹnẹrẹ na na nian. Egbe mwa vberriọ, a ye unu ọkpa miẹn sika ku iran. How? No matter how poor the person is, e background ne ọ rhirhi ke rre, ọ na ghi loyal nuẹn ne ọ na rre ototọ wẹ nẹ, wẹ na ya rhie iyobọ nẹ nẹ, always believe wẹ Osanobua ọ gie ọmwa ni rre. Ne uwẹ miẹn na vbe do tẹn mu. Bros, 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 danmwehọ, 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 danmwehọ. Vbene ima uwẹ wa ye na, ọ mwẹ ẹmwẹ ne uwẹ a wa tama imẹ ne ọ wa la mẹ họ. Ne uwẹ wa ta na, ọ ye ne ibiẹka te sẹ vbe. Ẹghẹ ne iran vbe rrọọ ne iran, u ma understand, ẹghẹ ne iran vbe rrọọ ne iran, a ma wẹ iran vbe ẹtin vbe ma sẹ mẹ vbe ẹvbo na. Ma, iya, ne ọ rhie ẹghẹ ne iran, iran a do a du vbe. Odidẹ di dollar. No, leave that matter. U khian sẹtin danmwehọ. Wẹ vbene uwẹ ye na na, ẹghẹ press am, press am. Ẹ i ma, ẹ a ghi ye na now. Yeah, they no know how me take get my money. Good. Ẹghẹ ne imẹ na sẹ de vbe esagiẹn ru wakawaka. Esagiẹn ni ọ ye ru wakawaka vbe rha guan na nian. Wẹ wẹ, ọghọmwa ni, ọvbokhan ni igho ye ẹre o. Different body army, ivba eso rrọọ ne ẹfe rere ye ẹre o, erriọ ọ ye vbe ẹre o, wa dee. Ọ wa rre ọvbokhan. Ẹfe na fe ẹre a ya ya ga. Ọmọ ne imẹ tie Ọzuọ, ne ọ gu mwẹ do a ga do owa mwẹ, ọtiọnrẹn ọ tama mwẹ wẹẹ, rhie iyobọ ne ọtẹn mwẹ na, I ghe vberriọ ọtiọnrẹn ni ya lo ya da mwẹ. Mẹ ma rẹn wẹ te a gie ọtiọnrẹn ni rre, mẹ na wo vbe Hausa nọ ka gie a dee gate mwẹ, ọ ma rẹn sẹ, ọ fi mwẹ wa yọ na la ẹvbo ebo. Ẹi na do kue ye ọghe ọtiọnrẹn ni, based on Ọzuọ iran khin. Anything they need, ẹ i give ne iran. I ghi vbe rhie eso wa evba, I ghi ghe ẹre, ọ wẹ ne a ya biẹ iran vbe otọ, ẹ ma da ẹre. Wẹ ibiẹka ikhuo na, like, iran wa receive call ni. E matter wẹ wa ta na wa la mẹ o. Hello. Hello, Biggie. I dey house, I dey house, I dey nearby, I dey nearby, I dey come, I dey nearby. Eh? Where you dey? No, na me dey, I dey nearby, I dey nearby my house. I dey come. You don dey my house? Okay, I dey come. 2 minutes, 2 minutes. All right. Avbe usun ẹmwẹ na. Ẹ o, ọ ma vbe wa na ghi vbe mu iwinna nọ na. Ẹnẹ ne usun ẹmwẹ na ye vbe gualọ ye vbe gua kha na. Good. Mẹ na do fi uwu imẹ ọghe Alpha and Omega. Ibiẹka ne imẹ ghi viọ rrie trip ni hia viọ rrie ẹvbo ebo, mẹ ma rẹn gha ru ẹmwẹ ọmwa ghẹ. Ne imẹ tie Ọzuọ, vbe ọ wu ye ọkpa vbọ. Ọ na wẹ mwẹ, this one no go go, erriọ zẹ ebo nọ. I na wẹ, go and sit down. E trip ọvbehe dee ne uwa dẹgbe fall in love with. Ọ na wẹ mwẹ, this one no go go. Else, na battle. Ẹ ma rẹn emwi ne ọ ya kha. Ẹnẹ ghi zẹ vbe udu, na fi iran kparo da, I ma ho ne I rhie abẹ ẹrẹ. My brother, that one room, kẹkẹ vbe kitchen ni ni bọ, I ya rre do wẹ na. Level ẹsẹ ọnii nẹ vbe Ẹdo na. My brother, why ya, ya, ya? A life ne imẹ ka live vbe Ẹdo na, zẹ vbe ne igho ya ye mẹ o, owa ne imẹ gha mwẹ vbe Ẹdo na was more than four. Ni campus girls ye ni vbe ye lele ẹvbo. Ẹ a kha na, mẹ i ke dẹgbe rre do run the other trip again. Ne imẹ wẹ Ọzuọ, ọ na set, ọ na khama emwa ya fẹfẹfẹ wẹ okhuo ne irẹn rhie ye owa, I na ọmọ fua, that is murder first. I na lighi irẹn owa wa, I na wẹ irẹn ma rẹn ne egbe, iran na do ka do ghẹ Ọzuọ, a na do ghẹ oppression, number two killer, this and this, this and this. Ọ na vbe ye vbe tama iran ma vbe ọgba sosẹ mẹ nene, Fero di ghe vbe rhie ye na. Mẹ keghi koko rre. E property ọghe imẹ ya fẹfẹfẹ. Mẹ vbe rre government ya wẹ, ẹdẹ ta i wilẹ nẹ, yẹn na i mu khan na ya bọ vbe iwẹ na miẹn Ọzuọ ni banbanna na, I say, people. Ọ gberra mwẹ, ẹ vbe tuẹ. One room je. I can't try it. Mẹ danmwẹ. Ọ danmwẹ danmwẹ. A na danmwẹ emwi danmwẹ vberriọ. My brother, I go too wake up o. Mẹ a yọ rre vbe ovbi egbe. U ma understand? Vbene ọ ye vbe uwẹ vbe orhiọn vbakhabakha na, ọvbokhan vbe khin, I de tama ọvbokhan rẹ. Do. Do. Wa wa. Ujomẹ. Mẹ ni ujomẹ. Ẹ wo. Ya wa biẹ ọkpẹn wẹ sọ. Kẹ, wa wẹ na. Hey. Lagua, wa wẹ, wa ni keke ra. Ọ. Kọ, tẹ wẹ ayọ. Ee. Koyọ. Wa na de ya gbe. Ma mẹ mi. Ya mu kua kua yi ipalọ ni. Hey. Kọ. Eh? So, wa like o. Kakabọ o. Ẹyi kpa. Wa ma. Emwi nọ, emwi wẹ ka rẹn fi akpẹ, emwi nọ ya mwẹ rhie wẹ rre. So, owa na, emwa na na ko run business ọvbokhan. Yo. Work. So, guest ni gather vbe last one na vbe rre, wa viọ ya lele egbe. So, the boy ne ọ gu mwẹ a vbe gba aro ghe iran, mẹ ma ghi rẹn vbe fian ẹro nẹ vberriọ. So, vberriọ mẹ wa ya viọ iran ne ya wa kpa. Erriọ wa vbe ya gbe isan iro na wa vbe kpa. E call rẹn ya call mẹ ro wẹ, vberriọ mẹ ya move, erriọ vbe ya lele khọn vbe lotọ. Iyaro yo, akpọnmwẹ sa. My God. So, ọse mwẹ na, I na do miẹn, I na do gu guan, ọ na khama mwẹ wẹ, wa dey capable of the job. So, ọ ya mwẹ ya tie wẹ rre na, ya yo wẹ khian vbe lẹ, ya vbe yo wẹ lotọ. Emwa mẹ a wa ye o. Vbe I yi ya wẹ wẹ bọ. Igho ni vbe ra bo gbe emwi mwẹ kun na. A wa yo. Egbe ọmwa vbe ru wẹ ye na, ẹmwẹ wa gualọ vbe iwinna na. Iran wa wa rhunmwuda okọ, nene zẹ wa te kọmisa, kọmisa. Ijo, emwa viọ obọ ladian wẹ. Amen. Ọmwa ne ọ wu ye ẹzẹ, uwu obalọ. Ijo. Okay. Emwa mẹ wa ye. Lahọ, lahọ. E tama iran, a gi iran rẹn vberriọ odẹ ni ye. E tama iran risk ne ọ rrọọ. E tama iran o. Sokpan kẹkẹ ra te a te ẹmwata. E tama iran vberriọ. E tama iran. Ao, a wa tama iran wẹ evba very easy. Mẹ dia wa gha miẹn iran, iran wa gbele wọn, wa wẹ dọ. Ẹo, ẹo, a tama iran vberriọ. Kene a rẹn iran. Ma, ya gha miẹn imoto wa lu wẹn ni nẹ. Wẹ wẹ, vbene guest ne iran na, iran na ye ra na. He so stubborn gbe wọ. So, emwi ne ọ yi mẹ wa ya rhie owẹ rre na na, u miẹn na wa, a wa discipline iran kakabọ. Don't mess any of them. Ne ọ wa uzọzọ agba khuo yọ họn. Ẹvbo ebo na yọ rriọrriọ. Ẹmwẹ nọ, mẹ nọ na. Wẹ ma trust mẹ. I trust you, ọmọ sẹ mwẹ ne ọ vbe gie uwẹ vbe ma mẹ, ọ vbe khama vbe ya gbe. Ne ọ rhirhi wa zẹ wa gba khuo yọ họn gbo. Osanobua kpa ẹre ne ọ sunu, give me chance. No problem. No wahala. So, evba ni ọ duty wẹ, but the whole house. Mẹ ọ yan wa ya na. You control. Mẹ ọ yan wa ya. But vbe a ya diyan. Ọma. Abi mẹ vbe ti vbe a. Avbe, so nene emwi nọ, avbe ma ya re. A ya wo do. A ma ya re. Ọkpakpa ro, ọkpakpa ro wa na. Avbe ya ma re, ya, nena rre, nena na, ya. No wahala, I khẹ yan. Ya gualọ okhuo na dẹ ne ọ na jigba. Ẹhẹn. Ya ka sẹ ẹghẹ nena. Ẹhẹn. Ede, de gualọ ayọn de gu. Wa, ebi yan di rhọkpa, e kia wa ya ya ya. Ọ ka ye vbe nọ ne do wa jọ do ye vbe nọ. Ọ gbele ufun lele iran, iran rhie vbe. Ike, ọga, emwi ne si na ni. Good, good, good. Knock, knock. Aro wa vbe dia? Arẹvba o. Pardon. Oh, baby. Dọmọ, sir. Come. Vbe ya vbe ye? Ọ yẹ sẹ. Come, dọmọ. Come, u ma ye mu egbe a? I te mudia vbe je mwẹ, ọ ma rre. Ọ wẹ irẹn nian ladian, ọ wẹ vbene iran ya kpa na nian, ẹko ya wa ba nian, ima ni iran rre owa. Emwi iran je. Ah, etu ni gba igho yẹn ni kẹ. Iran ni vbe kpa nẹ si. Okay, ma gha move na, wa khẹ igho ẹko. Ọ ghẹ wo nọ, ya te gbe, ya te vbe si ya vberriọ. Egbe ẹre mẹ na wa rhan na nọ, wa rrie oko wa vbe ghe mwẹ, but ọ nọ rhie egbe ladian. That's how they behave. Anyhow, anyway, well, I will freshen up. No, yeah, the cab manage with you. Okay. Ẹ wo na kpa ya fi worriẹ o. It's your choice. Anything, anyhow you want to dress. So yeah, that one will be like. Okay, down, down. Well, yeah, keep that time safe. Okay. Now. Oh yeah, baby, hurry up, hurry up, hurry up. Time iro, cab man we, ọ mudia khẹ mwẹ evba ni. Eyo, ide brother. Oh. Dọmọ. Come. Are you set, sir? Mi ya rọ, mi ya nu ni jọrọ, ni kẹrẹ wọn. Okay. No problem. You hope you ma forget anything. Ma forget anything. Okay, no problem. Let's go. Okay, ipala ni gẹgẹ mo ma yo wa ni mo re vẹ na bo wa yo. Mo ma wọ te ro wa na wi ti. No problem. Make it snappy. Make it snappy. Time go. Go. Ọna ye ka mẹ la o mo tẹ. Na mu yi fẹ. David! David, ẹ lọ wọ. Go, David. Go sunu. Ami wa go ẹ na miẹn wẹ tọ ma wọ ma wa. Go sunu na. Ni go le mẹ. Ma yo gba che shop. Ana mo sa igho, igho ne ba wẹ. N le go ya de wa. For more than 2 weeks now, ma miẹn igho vbe aro. Ẹ nọ wa sẹ, ọ wa rhie igho mẹ. Iwe ya rhie nuẹn. Ọ ma kan. Ya rhie nuẹn. Wẹ zẹ egbe. Ya rhie nuẹn, wẹ a rrie owa, mẹ a rhie gu wẹ vbe akhuẹ mọ. Wẹ a rrie owa. Iwe ya rhie gu wẹ vbe akhuẹ. Wẹ na lẹ owa rre for how many weeks? Brother Zegbe, iwe ya rhie gu wẹ vbe owa. Wẹ Zegbe, wẹ wa rrie owa, ya rhie gu wẹ. Uwẹ ne wa gọ na miẹn wẹ, wẹ a gọ vbe owa na wa, wẹ mẹ wẹ rent mẹ ye ọna. Uwẹ ni a khu mẹ vbe owa. Ẹ, rent mẹ, ya, ọ ni a khu wẹ. Igho ne ọ ma si igho. Ya rrie owa, ya rhie gu wẹ, ya rhie gu wẹ, ya rrie owa. Ẹ na wa nọ. I gha lọ vbe more than 2 weeks. Wẹ na rhie imẹ, wẹ na rhie kpa for 2 weeks. Ma ya mu ẹgbẹe lele ọre khian. Mẹ na gualọ wẹ khian, na gualọ wẹ lele ya khian. My brother, o ha koko gba. Ẹ na wa rhie wẹ. I vbe lẹ rhunmwuda igho nia. Ọ ma si igho na, I wẹ ya rhie gu wẹ vbe owa, wẹ Zegbe. Zegbe ya rhie gu wẹ vbe owa. Awa, ma rhie igho ni mẹ. A rrie owa, ọse mwẹ, a rrie owa, ya rhie gu wẹ. Wẹ ma rhie igho ni mẹ vbe na. Imẹ na gbe uwẹ, wẹ gbe imẹ. Ẹn, ọ ghe vberriọ ni nọ. Mẹ wa mu ebe lele uwẹ. Ẹn, my brother, ọ ghe vberriọ ni nọ. Wa de gbe ẹre yi. I kha wo wi ma owa mwẹ, I wa ye na, ya wa gbe ẹkpa. Erha mwẹ nọkhua ọ viọ ukun yọ mwẹ egbe. Ya gbe ẹkpa, uwa wu fua. Mẹ gbe. Imẹ ma rẹn ni mẹ gbe uwẹ ẹkpa rhunmwuda wẹ, owa mwẹ a ye na, na ya gualọ mwẹ, police ya gualọ mwẹ khian. Wa tie ẹkpo ra. Wẹ ma gbe mẹ vbe ra. Igho na. Igho na. Ẹ na sẹ igho mẹ. Lare, ruẹ wan. I kha wo owa mwẹ a ye na. I ya gbe kpakpa, uwa wu fua. My brother, ẹ lọ fún Martin, mẹ igho mẹ, my brother, igho mẹ. Zọmọ bọ. Ya gbọn mwa wa. Ya gbọn mwa wa. Lare, ni tama wẹ, vbe I rhie gu erha mwẹ khua, ọ viọ ukun yọ, ya gbe ẹkpo uwa wu fua. Zọmọ bọ. Igho mẹ. I just go very well. Wa do witness ya gbọn mwa wa. Igho mẹ. Ayọ. Ayọ. Wa lele. Oya. Uwẹ na vbe viọ gate ye vbe ogia bara. Ẹ wọ wẹ protect me. Wẹla wa, wẹla wa. Mister. Brother. Ayẹ o. Wa ni yere ra. Brother. Ibẹghe wa work. Brother. Ibi Benin abi Calabar? Ovbi Ẹdo khin. Ovbi Ẹdo. Gele vbe sẹ Ẹdo. Kọ. Brother. Ẹn. Yo. Wa de yọ. Kọ, eketa tie. Kate. Kate. Mọnẹ mọsẹ. Kate, Kate, wọn na tie Kate. Brother. Kate, you go better. Sir. Kate, you go call Ikhen. Sir. Kate, people go dey see you, dey give you money. Free, free. You don come this side, you will be blessed. Wẹ sẹ, sẹ. Do. Chief security guard of Ayo, Mister Ayo. Mister Ayo is in charge of this compound. Okay. I no be security. My observer. To observer. Eh, observer of this house. Na observer of everybody. Okay. Koyo. Wẹ sẹ. Ya wo wa. Brother, bye, yeah. Yeah, oh, my way. Ẹ o na, mẹ ye ke. Wa yan. Man, I like. Yeah. Where is the book in the hour? Ayo, ayo. You know, ayo, ayo. No, we no. We pa na no, baba. Ija, ayo, ayo. Oh, ayo, no, ayo. Usu book in the hour. Oh, ayo na hina. Bere shaka ro wa na u ka so bọ ni. Keke hu. Okay, ọma. Brother. Oh, brother. Anya gwa na. Ah, no, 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 don't worry. My every my ya, no, no. Anyway, don't know you. Cool. Ah, we man. So, you know, the chief security, you know, guard this house. The chief security. My chief observer. Okay. Ah, you know, the chief observer. Observer. Control the house. So, Mister Ayo. Mister Ayo. Ọna na wa mu na. Mister Ayo, ini ẹ ọ, Imose. One of the new girls. Agẹlẹ Mose. Ne ya mu ẹmwẹ yu ẹvbo, ebo ma viọ esi na gbọgọ yọ hu. Ọ do mu ẹmwẹ yu hu. Ao, ao, ao. Ẹ ye rriọ. Ẹ vbe rrọọ ye vbe ugba wẹ de khọ, he is a very simple person. Ekia dọn vbọ. U ya smile na. Ẹ vbe rhie ya ghẹ vbe ugba o. Egbe te de ya, ọ mwẹ emwi ya, mẹ sẹ, ovbi Ẹdo khian vbe gbe ovbi Jihova. Ovbi Ẹdo khian do mẹ ya tu wẹ ba. Ẹhẹn, ivbi ka rre iran do, ye rhie iran do. Baba ma mẹ iran do nẹ, iran ma wan ghe iran, baba ma mẹ iran re. Ọ rhirhi a ye, you go make money for that abroad, yeah? Fine, me as no ke sukpẹ dia wo wa na. Awo, ẹ ma fi ma, ẹ ma fi ma. Wa wa play role wẹ sẹ. He's a very jovial person. Ah, wa te mu mwẹ nẹ. Awo, ẹ ma fi ma. Ẹ ya ma, ẹ ya ma. Sukpẹ wẹ play role wẹ. Wa play role wẹ sẹ, wa miẹn wẹ Canada. Ẹ ma fi ma. He's a very jovial person. Wa la wa, wa la wa. Ya wa yi wa ghọghọ. Ẹ ya ma. Wa la wa. Ẹbọ wa vbe tie phone number ghẹ. Ah, ovẹn na nọ ye na na ya ọba lọ nẹ. Emẹ ni ọ vbene wa vbe ya dee, ẹ rhie phone lele gbe wa ladian wo wa, ọ wa dọ yọ. Ah. Kita nọ sẹ gbe ọ. Ayo, ayo. Ugbẹn ayo si na wa khui, iru wa khui na wa yo ere na. Ugbẹn ayo. Wẹ na rrie? Ya, usun ẹnrẹn ne I na vbe guess ni rrie ẹvbo ebo na. Ọni ore gbe. Do. Ọ vbe ne ovbi Igbo rrie ẹvbo ebo. Ẹ o, ẹ ovbi Igbo vbe Ẹdo nọ. Ẹ? Ẹ. A ke khẹ wẹ sin. Ẹ? Wẹ gba hu yọ hu. Ọ ma mu wẹ. U bẹghe ọmwa. Ọmwa mu egbe na emwi, u ye mwẹ ma je ya gu ẹguan. Wa gu mwẹ dẹki wẹ. Wẹ. Ma sure unu seated. Epa. Na secret wẹ. Ẹ wo, ẹ ghi vberriọ. Wa gha. Ma guan. Ẹ ghi vberriọ. Chief observer of this compound. Dey in charge of this house. Ọna rrie ẹvbo ebo. Ah, ah, bọ, ọ yo. Egbe ni rrie ẹvbo ebo. Ya rrie ye owa. Ọ fuọgbe. Ọ fuọgbe. Ah. Ya rrie ọna ye owa. Ọ fuọgbe. Ọ fuọgbe. Mommy, why are you in this mood, eh? You know I don't like you being in this mood. I don't like you when you are thinking like this. What is it again? Mommy, it's okay now. What is it? Ọ mwẹ emwi ọvbehe ne uwẹ vbe dia gbe a? Ẹn? Wa wa ra rhunmwuda nẹ uwẹ ẹdun ne ọ do sunu isan na ye ugbolo kpe bu. Uwẹ emwi ọvbehe na wa. Wẹ vbe tota na nia, a da vberriọ na. Wa rre izobo vbe ada. Wẹ emwi ọvbehe na, u gberra evbare na re. I wa gie ọmọ gbe uvbi ẹvbo ebo. Ọ rhie ẹvbo ebo na, ọ sẹ usẹ ne ima ya fẹfẹ ne ọ do rhie ima ye usẹ rre, I ma rẹn ẹmwẹ ọnrẹn. I ya gbe gege mu ẹre. I ma mwẹ emwi ne I ya gu ọmwa rhọkpa. Mommy, as long as you are hearing her voice, I even talked to her yesterday, she's okay. And by God's grace, she will get there. Eh? Stop worrying yourself. She's okay. Ọ tọ wẹ ne u gha rrie eke ne u rhie vbe mwẹ. Ọ gha rhirhi gha ye agbe iyan ne ọ ka. Agbe ọka ne iyan evbare evbare ya khin. Ọ vbe wẹ khian, ne ọ rhie do idun, ne ọ rhie egbe ya, egbe ya yọn. Don't worry. God will take control, okay? She will be okay. Stop worrying yourself. I don't like you to be in this condition. Come on, chill now. I wa mwẹ biẹ uwẹ eva. Sokpan wa eva na kpa ẹmwẹ. Ẹnẹ, Mommy, stop this already, please. Stop this, okay? Everything will Ọ ye. Ọ ye na mẹ tu ẹre ghi miẹn ladian. Enu ọ ya mu wẹ na wa wọ. Kọ, u lele nẹ. Ẹgbẹdo ke sa wan wẹ. Good. Nene, ka kere wẹ nẹ. Ni dẹ rọ, 'cause mẹ wa ba ya rre nẹ. Ekene ọtẹn mwẹ gie mwẹ re. Avbe paper sẹ uwa. Ni rre ji nẹ ni rọ. So, wẹ ne I ya viọ. Okay. So, ma le wa rrie. Gbagbe ojakpa. Báwo ni ẹ pa wa rẹ? Iran gba ho yọ. Epa guan bi mọ guan. Iwo kpa gbo lele mwẹ na mi dey talk. Báwo ni ẹ pa wa rẹ? Ah. Uwẹ, epa guan bi mọ guan. Bi mọ guan na, epa. Get up, no follow me. Agbọn lele mwẹ. Báwo ni ẹ pa wa rẹ? Ah. Iyo ni agbọn mu wẹ. Yan mu. Move. Move. Move, move. Hello? Abeg, who dey talk? Ama ghi na gbọn. Eh, how is that? Wẹ nọ a? But iye tama ye vbe wẹ usẹ agadẹsi nẹ. But Nigeria nọkpa wẹ ya tie mẹ na na. Abi mẹ ni mẹ ta na. Okay, abọ u ghẹ tọ ni na. Pati je igu mẹ rre emwa na ba ẹvbo. Ọ do wẹ odo a to ghe mẹ yẹn. Okay, cut that. Then we hear kpa na. Okay, wa kpa wa khuẹ. Ọ ma, ọ ma, ọ ma. I jaji sha wẹ ukhu ne iye unu ọghẹ wẹ yẹ ni, ọ wa gele mu wẹ sẹ. Wa ẹko, wẹ gha vbe avbe Fulani ni go de iran ma, la wa ẹko la wo. Wọn kọ, ma o, ọkẹn wẹ yẹ. Hello? Ọtẹn kọ. Wa wọ mwẹ. Iran te vbe khama wẹ next week, iran ghi kpe. Gualọ ẹre khian ru owa sin. I do rrie emwa, I do rrie ovbi ba emwa. I suẹn owẹ ma miẹn owẹ na vbe check parlour rẹ, ma rẹn ne wa rẹn voice nẹ, but see wait for one. Kọrọ emwa ma vbe ọtẹn mwa nọ kọkọ gba guan vbe fan. Okay. Wa nẹ ma dẹ ma hin kpa. Oh. You know my sister, na I dey there na to gbeji. Okwe kọ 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 na na I pay pay my dear. My sister, egbe wu mẹ ni. Okwe mu na wa je na egbe wu mẹ ne mi a te ladian. Wa ladian, wa rrie. Yeah. Ya ladian o, ya vbe ya ghe emwi ne ọ rre ore. Wẹ ma wẹ pa wẹ la ladian wa na. Nọ rhọkpa ghẹ ladian. Adeghẹ nene emwi ghi họn wẹ, wẹ i khama ajọ ne ọ gu wẹ, wẹ na gu wẹ mama. La mọ gha ajọ ne ọ rrọọ fua. Ọni, ajọ ne ọ fi uwu werriẹ. I? Ẹ je vba, ọ ga nọ ajọ, ọ ya kpe. Ọ wẹ wa ya mu na, kẹkẹ kuẹn ne ọ wo kho ghe iran ni. Osanobua mu gba mi da, ha ma te mu nẹ. My sister, ọ gha jọ o, ọ ma jọ o, egbe na wu mẹ nẹ. Epa khama uwẹ nian wẹ next week, uwa a khian kpa. De na vbe khama imẹ wẹ I ya khuẹ, a khian kpa. Wẹ rhie in-laws ne ọ rre, in-laws khian kpa vbe convoy, in-laws khian kpa vbe convoy. Ọ sẹ na ni, iran ni rre agadẹsi ka move nẹ ma ke a khian. De ne ọ khian ẹmwata vbọ na re? Mudia. Ọnii rhie ma wẹ emwa ne ọ ka viọ ọkpa, iran ma he cross. Ẹn. Ọ rhe gbe do si ẹvbo ye owa. Ọ sili ma vbe sa didi viọ ye emwa. Ọ khian na jọ iyi ma ya wẹ wa. Yẹn khama mẹ na wẹ next week ma khian kpa, na ya khama uwẹ wẹ I ya khuẹ ma khian kpa. I ya khuẹ khama. Then ma khian jaji wa. Imẹ. I ya khuẹ pa khama imẹ. Ọ gha jọ ne ọ rre ọba na, wẹ wa gu ẹguan ba nian. Dade mwẹ khian ta. Ọ wẹ emwi wa khian gu ẹguan wẹ, erriọ ebe wẹ rria, erriọ ebe wẹ rria, erriọ azẹn ti yọ. Nene azẹn ne ọ mu ẹre vbene ọ je na, ẹ ye vbe gbe fun ọghẹ ni, ẹ ye vbe gbe ye gbe. Ọ gha jọ ne ọ rrọọ, ẹmwẹ ọghẹ gia gbẹn ye ebe. Azẹn nọ nian. Ọ gele wa rrọọ egbe. Iran wa vbe tin ba ni ye na, vbe ọ khian dẹgbe khọ. Ija, a yọ ẹte tin ya. Ne ọ miẹn esun, ọ ma wo la kpẹ emwi nọ. Na wọ ta wẹ, avbe egbe kan na ya fẹ. Na ya fẹ na ta, na ya wa. Kọ. Ma khian vbe ma ya ti ta lọ ni vberriọ o. Ayọ, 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 ni azọn ghẹ gbe vbe agbọn.